Muvandimwe uri kuranyumviriza, reka ndakubwire shingiye kuri no jambo. Reka amajambo yacu, ibyo tuvuga n'ibyo twiyumvira bishimwe imbere y'Imana yacu. Bishimwe imbere y'Imana yacu. Imana yacu nibona turiko turatekereza, niyumva turiko turavuga. Shalom shalom bavandimwe, ndabaramukije mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Kaze ku kiganiro cya CANAAN TV, tugiye gusangira ijambo ry'Imana. Reka dusenge. Uhoraho Mana yacu, ganiriza imitima yacu. Imitima yacu irakeneye gukumva bice mu ijambo ryawe. Ganiriza umwe wese mwami. Kwemu wawe mwiza aze abane natwe. Urakoze mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu. Amen. Ndabahaye kaze bavandimwe mwakino kiganiro cy'ijambo ry'Imana. Ijambo rigufi cyane rivuga ngo ivyiyumviro vyawe ubigaburira iki? Ugaburira iki ivyiyumviro vyawe? Niki wiyumvira? Niki mu vyukuri? Niki kiganje mu vyiyumviro vyawe? Haganje mu ijambo ry'Imana? Haganje mu bindi vyiyumviro bimeze gute? Reka dusome twumve ico abakozi b'Imana batandukanye bavuze hejuru y'ivyiyumviro. Reka dutangirire mu twumve ico Dawudi yavuze. Dawudi yaravuze ngo Zaburi ya 19 umurongo wa 14. Zaburi ya 19 umurongo wa 14 haravuga ngo amajambo yo mu kanwa kanje n'ivyiyumviro byo mu mutima wanje bize bishimwe mu nyonga zawe, Uhoraho gitandara canje mucunguzi wanje. Amen. Amajambo yo mu kanwa, ivyo niyumvira, ivyo mvuga, haleluya, bize bishimwe mu nyonga zawe Mana. Bize bishimwe mu nyonga zawe. Ngisohoye ururimi, ngitangiye kuvuga, haleluya, nkiciyumvira ndije nyine ndahantu w'agacerere, nta wundi muntu turi kumwe. Amajambo yanje n'ivyiyumviro byanje wa Mana we, oh haleluya, bize bishimwe mu nyonga zawe Mana. Muvandimwe uri kuranyumviriza, reka ndakubwire shingiye kuri no jambo. Reka amajambo yacu, ibyo tuvuga n'ibyo twiyumvira bishimwe imbere y'Imana yacu. Bishimwe imbere y'Imana yacu. Imana yacu nibona turiko turatekereza, niyumva turiko turavuga. Salomo yaranditse aravuga ngo inda y'umuntu ihazwa n'amajambo ava mu kanwa kiwe. Arasohoye aravuga ngo ibibogaboga mu mutima nibyo umuntu avuga. Ibyo twiyumvira cyane nibyo dukunze kuvuga. Reka ndakubwire, reka ndakwinginge, amajambo yawe n'ivyiyumviro byawe bize bishimwe mu nyonga z'Imana. Igihe cyose uvuga, igihe cyose usohoye akanwa kawe, shimwa imbere y'inyonga z'Imana. Bishimigwe imbere y'inyonga z'Imana. Reka twumve ico Paulo yavuze abwira Abafilipi. Paulo yavuze amajambo 8 tugomba kwiyumvira, ibigomba kuganza ubuzima bwacu. Yaravuze ngo ibisigaye bene data, ivy'ukuri byose, ibintu vy'ukuri nibyo bigomba kuganza ivyiyumviro byanje. Apana ibinyoma, apana kwiyumvira abandi nabi, apana guma wiyumvira ama negative mu buzima bwawe. Hari abantu hari umuntu wambwiye ikintu kirantangaza, agiye kudepoza iby'akazi akagenda ariko ariyumvira naho ngiye nta kazi nzoronka, hari abandi bazokora, wewe umengo sigwawe, uguma wiyumvira gusa negative. Paulo abwira Abafilipi, arababwira ngo ibisigaye bavandimwe b'Abafilipi, ivy'ukuri vyose, ivy'ukuri vyose, amajambo y'ukuri yose ashingiye mu ijambo ry'Imana, aba ari byo mwiyumvira. Ivy'ukuri byose aba ari byo mwiyumvira. Ibyo kubahwa, ibintu byo kubahwa, twiyumvira ibintu byo kubahwa, ibyo kubahwa byose, ibigororotse byose, ibigororotse byose, sifa kwa Yesu Masiya. Ibigororotse, haleluya, byose, ibitanduye byose, ibitanduye byose, iby'igikundiro byose, haleluya, ibishimwa byose, nihaba hari ingeso nziza, nihaba hariyo gushimwa, aba ari byo mwiyumvira.
Pawulo yavuze ibintu 8 biri muri uyu murongo 8 mu gitabo cy'Abafilipi. Aravuga ngo iby'ukuri byose niyumvira iby'ukuri. Haleluya. Nisohora amajambo yo kuvuga, sohora amajambo y'ukuri. Aba amajambo anezeza Imana. Niyumvira iby'ukuri byose, ibyo kubahwa. Hari igihe twiyumvira ibyiyumviro bipfu, ibyo kubahwa byose, ibyo kubahwa byose, ibigororotse byose, ibigororotse byose. Hari ibintu bigororotse byose, abarizo twiyumvira. Ibitanduye byose. Haleluya. Ibitanduye. Sifa kwa Yesu. Tugwanye icyiyumviro cyanduye muri twebwe. Tugwanye kugaburira imwemu yacu icyiyumviro gipfuye. Ibitanduye byose, iby'igikundiro byose. Amen. Tugomba kwiyumvira iby'igikundiro byose, ibishimwa byose. Nihaba hari ingeso nziza, nihaba hariyo gushimwa, aba arivyo mwiyumvira. Nihaba hari ingeso nziza, nihaba hariyo ingeso nziza, nihaba hariyo gushimwa, aba arivyo mwiyumvira. Mureke ivyiyumviro byacu n'amajambo tuvuga biryohera Imana. Imana yacu inezerwe twubera ko turiyumvira. Twiyumvira ibintu biri positive. Tureke guma twiyumvira ibintu bipfuye. Sinzogera hano, naho ngiye gukora kino sinzogishobora, naho ngiye hano sinshika hano, ndasanga bangize gute. Ugasanga ubuzima bwawe wiyumvira negative gusa, wiyumvira ibidakunda, wiyumvira ibidashoboka. Pawulo yavuze ngo twiyumvira iby'ukuri, ibishimwa, ibitanduye. Reka ndababwire no jambo ryanshimishe mu gitabo cya Yeremiya, igice cya 29 umurongo wa 11 aravuga ngo kuko nzi ibyiyumviro mbiyumvirako, nije uhoraho mbivuze, ko ari ibyiyumviro by'amahoro. Haleluya. Atari iby'ibyago, kugira ngo mbahe ibyizigiro byo mu iherezo ryanyu. Amen. Imana yacu itwiyumvira ibyiyumviro by'amahoro. Imana itwiyumvira neza, idufitiye imigambi myiza, yifuza kutugirira neza, ituremera ibyiyumviro bizima. Haleluya. Imana yacu itwiyumvirira neza, ariko twebwe tugasanga ko turubaka ibyiyumviro bitari byo. Imana yavuze ngo kuko nzi ibyiyumviro mbiyumvirako, nije uhoraho mbivuze. Nijewe uhoraho mbivuze, nijewe mbivuze. Ndazi ibyiyumviro ndabiyumvirako, ko ari ibyiyumviro by'amahoro, atari iby'ibyago, kugira ngo ndabaremere ibyizigiro byo mu iherezo ryanyu. Kugira ngo ndabaremere ibyizigiro byo mu iherezo ryanyu. Ndabiyumvira ibyiyumviro by'amahoro. Imana ishimwe cyane. Nimba Imana itwiyumvira ibyiyumviro by'amahoro, ibyiyumviro by'ineza, Imana yiyumvira kutugirira neza, kubera iki twebwe twiyumvira nabi? Kubera iki twebwe twiyumvira ibitari byo? Kubera iki twebwe tugaburira imwemu yacu ibyiyumviro bitari byo? Imana yacu itwiyumvirira neza. Reka ndagusabe, reka ndakwifurize kwiyumvira ibyiyumviro bizima. Yesu akuremera ibyiyumviro bizima muri wewe. Ureme kwiyumvira ibishimwe bitanduye iby'igikundiro. Haleluya. Aribyo biganza ubuzima bwawe. Dawudi yavuze ngo amajambo yo mu kanwa kanje n'ibyiyumviro byo mu mutima wanje mwami bize bishimwe mu nyonga zawe. Yesu aguhe umugisha, Yesu aguhe kuroranirwa, Yesu aguhe kwiyumvira neza no kuvuga amajambo abereye. Data mu izina rya Kristo Yesu, nudushoboze wewe ubwawe utwiyumvirira neza, ufite imigambi myiza. Satani azaza agatera ibyiyumviro byacu, tukiyumvira ibitari byo, tukavuga amajambo atariyo. Utubabarire, utwezesha amaraso yawe, uduheze kwiyumvira byo ibishimwa, ibitanduye. Mana urakoze, icubero garukire mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Yesu agumugisha.